45 Kamalpur Phulswari Community Puramothani Englai Batangai Mary Deborma Besang 2023 Bidan Sabha Chongbariwa Kupalayangmani Bagai Chongbarni Booth Awaimungo Ongkorka Khashalo Awaimung Khlate Thangai Shobika Cabinet Montri Manoj Kanti Derni Nogo Doltu Dolnungmani Ebake BJP Minister ni Nogo Ebake Manoj Derni Nogo Habani Abo Butui Ebake Butui Nahar Mutong Abo Hablaina Ang kini sana nemutungo Kamalpur Phulswari area Jelkhana route ni sini jeng yango Nuwagaw jomuni complete khlaika door to door khlai nai hingkai belai khano khabo khayogo khabo khamo tobo tongthobo amo tui chini door to door program baksake nukhe mokol ni mukti khiklai riwo bkhawo hamjakmani bagoi kabui riwo borok ga baksake nok nukhum ka bairok nugoya khonai belai khana khamo belai burusuk sakra rok botongo aborno nukhaibo borok bahaina mokol ni mukti khiklai riwo emonki sikla chalai tongnai rok borok bahaina mokol ni mukti khiklaio tamani bagoi hinba jung dirgo boshor doriya je tabungni je choli tongmani je rajnoitiko je tongnai rok aborok borokno kono facility riyani bagoi borok tini amahai mokol ni mukti khiklana nangoi tongkha abono lukurokno sanani musungo jung tipramothani je chongjaknai rok tini jotono samung khlailai tonglaio samungni bisingtui jung success ngai hinai jung wansugo dai lukurok ni je present jung mano borok je chuno response riwo borok je chuno respect riwo chuno hamjago borok ni hamjakmani bisingtui khlaioi jora wachini mokol ni mukti khlai thango tong thokmani bisingtui khlaioi belai khana hatung matongo oro je wanjui bosongni je tongnai rok bebakno jungno sawo norok tawanadi jung norok ni loge tongo jung norok no tipramo thaw boot diwoi norok no jung success khlainai hinoi juno tini kok riwoi nukhung burum thang burum juno kok riwoi rohoro ge buini bosongni borok sa haike kogri tongai chini bosongni borok lo tau phayar unre tamo message dinai tabukbo chini bosongni borok rok phaiya tongnai rok no ang abono koinani muchungo chini omo paithakni choba chini obo jung chini thangsungni chini sukthai borara chini bagoi jung samung tanglai tonglaio jotono joto warriors rok sakni thuino khiklaioi kolom tui khiklaioi ham chotonoi nok nukhungni rang puisa kharcha khlailaioi jotono phailai tonglaio bkha thangsaoi chini bosongni অস্তিত্ব রাখুন নারংনানি বাগৈ চিনি থিনাঙ্গো চিনি সুখথাই বরারা চিরংনি বাগৈ মুংসা থাইসা দে जों বুবাগ্রানি বিসিংতুই মানৈ মান্ন হনৈ जों আসাওইন जों যতন খাইচিলাই তংলাই Abo ki minister ni Nogo Thamani ki minister no bode ebake pojak khaijak ebake tamni bago thangbangmani abo minister বেলাইখানা হামবাই আং পার্সোনালি যিনি মনোজ কান্তি দেব যিনি মিনিস্টার বাই আনি হানক তাই ভুটানি সম্পর্ক जों অনেক দীর্ঘ বছর ধরে চিনি পরিচিত আং তিনি বিজেপি নি ক্যান্ডিডেট নই আং বিন নগদ থাঙ্গাওই